Tini kok prisalo simna tomakari industry hadigani buma bufakari bin manok lajak nokhongo thangi naikha tejuba wika YTF te shikla hamkrai bodol kok tomo seman ka thanai salkisa sikang takhok Naresh Deborma onaitok sungjar yakari thangmani busabutoi no khibui kana bini maiklai panda aburin bagino kok tomone YTF ni adong rok boni nokhongo thangai je mansak chuba wika asak simia je rongni porina kok rok thirangni lamorok bahike kaham khai mano wansugui joto palkhe kok sanai hinibo kok saka Wala na wana kulumong yakaro chini joto okra chakra lukurong no seng tini phaika phaika chini dara Naresh ni ko family wo ba bini sangsaro tini dara Naresh bini basa songno yakar klang thangka chini manai oksai songno tei kadangma tei bini charai tongo gai seng chini chikonsa chini chuba churi na bagai seng tini phalija khawro kana Dara Naresh ni bujon, bini bihik ni bujon. Dara Naresh bawa sangcano yakar kelangka, bihik bawa sangcano yakar kelangka. Aman bagai ceng belai ke hak hamlaijak, gay bini besar sang robok hak hamlaijak. Tobo ceng jot topal kai ceng sai tongo, bini berkata hitung. Bini porina ni bagai babes kang ni tinang ni bagai ceng tamu kaiman ceng pura pal kai jotono wansuk lainai. Cini YTF te cini Youth Welfare Society ni borok botombai oro jotono cetini YTF ro bototon tombai oro seng palkai jotono join hand kai bahai kai seng sak baksa kai palkai seng borong subaiman lai seng nai tini bo chini joto palkai na seng wan subino tini chuba sukhalai na phale karo kai tini seng kisisa chuba chukalang kha khana tai se chini mothani bo phaigunai chini mothani borok bo khana phai chuba phaigunai gai Jeng tini sikla rok jotono coba mau jeng bisa oro kok kaisa thani seklang na musungo engkai jeng kok kaisa thani seklang na musung mangka haise jeng bo camera rogo ba omtei haike public rogo kok rok seklang na to musungya coba ma rong phunona to musungya phano sana kalai thangka phunungna kalai thangka tangi hinba jeng kisisa chinti prasarongno chikon sa message rohna musungo je hamjangma rike hamjangma mannai amoni bagai jeng sai toglai tongo bahai kai chini o hamjangmono pura Tripura rajyo o ba chini o hapang tongmani chini bobagrane ha tongmani o hao bahai kai o hamjangmono pisarei te hamjangmono baglai naharlai rilai jeng tebo chini Tripura sano kuchuk saka chinangot langmana ni jeng wansulai tongo amon bagai tini kisisa o message thani se ting jeng tini o chikoncha video khaina ro musung jao hai kai jeng agi ni NGO khaipurun chimi jeng chikoncha cherai class 9 10 ni purun chimi jeng khale pheka apurun chimi khale tomar jeng kuno video ro khale jaya khaina bo musung ya jeng buino help khaima ro sahajo khaima ro ba jeng chuba chu khaima ro jeng buino phungna to musung ya pon tini khai kisa sa phunuk rina musunga tangi ba musungya subama rong phununa to musungya phano sana kalai thangka phunungna kalai thangka tangi hinba jeng kisi sa chinti prasarongno chikon sa message rohna musungo je hamjangma rike hamjangma mannai amoni bagai jeng sai toglai tongo bahai kai chini o hamjangmono pura Tripura rajyo o ba chini o hapang tongmani chini bobagrane ha tongmani o hao bahai kai o hamjangmono pisarei te hamjangmono baglai naharlai rilai jeng tebo chin Tripura sano kuchuk saka chinangot langmana ni jeng wansulai tongo amon bagai tini kisisa o message thani se ting jeng tini o chikoncha video khaina ro musung jao hai kai jeng agi ni NGO khaipurun chimi jeng chikoncha cherai class 9 10 ni purun chimi jeng khale pheka apurun chimi khale tomar jeng kuno video ro khale jaya khaina bo musung ya jeng buino help khaima sahajo khaima ba jeng chuba chu khaima jeng buino phungna to musungya pon tini khai kisa sa phunuk rina musunga tangi ba bo tini kaisa chukjaya chini manai tini kaisa chukjalia bini ama bo sangsa yakar klangkha bini baba bo sangsa yakar klangkha bo tak porina rok chukjalia engko chukjaya borongno nang ang pal miliwei joto pal baksa kai chuba khai bo tebo kuchuk saka lekha pora khai ba শিক্ষিত অঙ্গে প্রতি একদিনে অঙ্ক নাই বো একদিনে IAS TPS TCS অফিসার অঙ্গে বো অফিসার অঙ্গে চিনি ত্রিপুরা ফাইভ বসা নাই ও সংসার ও চিনি সমাজ ও চিনি সোসাইটি ও
Engka amon bagai ok kisisa message na bagai no seng tini chikoncha video khaijawo engka jot to lukono tini khulumbui akoi seng jot no koijawo bo hai borok kebangma tongano bo tongo kebangma borok kita chini borok bai chini borok chinti prasa suba lainang thung om teke cheng kisisa hamjangma yafarma haike buibo bokisa ke yafalake chin thinangte bopusuksa kanai jeng khakhayo amon bagai jot tonani request amon bagai ang jotono khulumjao hambai.